اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны яшавундан 66-нчы дарсыбыз. Продолжениясы болуп токътай бу да Гъазватул Гьудайбиятны. Мадинагъа гьали бусурманлар игьрамларын да чечип, умра гьажгъа барагъанда, малларын да союп, башларына юрюп къайта тура. Мирный договор 10 йылгъа кёп сатчы. Дав болмажакъгъа гарантия да гьали. ولما قر قرارهم جاءتهم مهاجرة أم كلثوم. Геле Умму Кулсум деген къатынгиши Маккадан бусурманлагъа къошулма сююп. Лап яман капир адамны къызы бусурман болуп геле. Вагь, къатынгиши нечик къайтарайыкъ обратно? А договорда бар, тюгюлмю? Маккадан Мадинагъа гелип кёп, уллу кёп расстояние, километрлер де бар. Осман асгьабаны къызардашы, ана ягъындан гьасили. فطلبها المشركون, мушриклер айта: «Эй Мугьаммад, шо бизден къачып гетген Умму, кимдир аты о къатынгишини? Умму Кулсум къачып гетген, бусурман болуп, къайтар ону бизге», — дей. Ону эки де эркъардашы да геле. «Къайтар шо бизин къызардашыбызны. Не иши бар ону бусурман болмагъа?» Атасына да, эркъардашларына да къаршы чыгъып. وقالت: «يا رسول الله», — деген о къатынгиши айта. «Эй Аллагьны элчиси, إني امرأة, мен къатынгишимен», — дей. Энни эргишилер барсын, гелсин, мен къатынгишимен деген. «وإن رجعت إليهم فتنوني», оланы янына къайтарып къайтсам, олар мени чи инжитежек. «في ديني», мени динимде деген. Къайтарып бусурман болгъан саялы инжитип, динимден чыгъарма сюежек деген. О заман шо къатынгишини гьакъындан кёкден, етти къат кёкню уьстюнден Аллагьу Таала Къуран аят тюшюре. Къарагъыз, не деп тюшюре. يا أيها الذين آمنوا إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن الله أعلم بإيمانهن فإن علمتموهن مؤمنات فلا ترجعوهن إلى الكفار لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهن وآتوهم ما أنفقوا. Гьасили, إلى آخر الآية. Къуран аятлар тюше бу къатынгишини гьакъындан. Гьей, иман салгъан муъминлер, сизге иман салгъан къатынгишилер гелсе, оьзлени еринден къачып, Аллагь учун защита сююп, сиз о къатынланы иманын тергеп къарагъыз, дей. Герти бусурман болуп гелгенми, шпионму, яда бар чы, къатынгишилер де бола чы шпионкалар. Эгер сиз оланы герти кюйде иман салып тапсагъыз, сиз оланы капирлеге къайтарып къайтармагъыз. Гьали къара, договорда болса да общий. Онда договор эргишилеге болгъан. Къатынгишилени аты къошулмагъан болгъан онда. Къатынгишилеге касаться этмей. О къатынгишилер о капирлеге гьалал тюгюл, о капирлер де бу къатынгишилеге гьалал тюгюл деген. Бир-бирине ёкъ. Эр-къатын болмакълыкъ да ёкъ. Бусурман адам, бусурман къатынгиши капирге эрге барма яраймы? Ярамай чы. Ёкъ деп айта. О капирлеге беригиз деген. Ба, мен муну алагъанда арив бир чумадан акъча да берип, арив кёп савгъатлар да берип алгъан эдим, бу мени къатыным десе, алгъан эдинг дей намаздан. Аллагь гёрсетмесин, капир адамгъа айта: «Ма чумаданынгны, ма сени тюелерингни», — деп, шогъар берип, шо берген затны къайтарып беригиз шогъар дей. Сонг бусурманлар алсын ону тарыкъ буса дей. Гьасили, шолай о къатынгишини йибермей. فكانت المرأة المهاجرة, О саялы, ону айтды чы, сынагъыз къатынгишилени деди, герти муъмин тюгюлмю. Гьар Маккадан гёчюп гелген къатынгиши тустагьлафу. Сорай болгъан, ант этдире болгъан. Ант эт. Нечик гелгенсен сен шунда деп. О къатынгиши айтса, мен, валлагьи, Маккадан ялкъып да гелмегенмен. Эримден ялкъып да гелмегенмен. Гьай, эри бар къатынлар бола чы капирлени. Эримден ялкъып да гелмегенмен, ачувум чыгъып. Маккадан ялкъып да гелмегенмен. Дюнья сююп де гелмегенмен. Шу бусурманланы арасында досум бар саялы да гелмегенмен деген, досум болуп бар чы. Олай да гелмегенмен. Мен чыкъмагъанман шондан шунда бир Аллагь учун, Аллагьны сюймек учун тюгюл эсе деген. Ва Аллагьны элчисин деген. Таза, таза кюйде гелгенмен деген. Англашылдымы? Саякъ айланып, къувалап чыгъып, олай гелген къатын тюгюлмен деп, гьасили англата оьзюню ниетин. Ва мата гьалафат, шо ант этсе къатынгиши, шогъар инана болгъан, битди. Шону алып бусурманланы арасына къоша болгъан. А эрине буса бере болгъан шону чыкъгъан харжын. Бусурман адамгъа, шондан сонг шону любой бусурман адам оьзю рази болса, о къатынгиши алма ярай болгъан. Шундан англашыла, ким бусурман адамны къатыны капир болагъан затны этсе, англаймысыз, динден чыгъагъан затны этсе, я намаз тарыкъсыз зат. Неге тарыкъ затдыр о намаз къылмагъа? Неге тарыкъ затдыр ораза? Ким ойлашгъан буса да, яман ойлашгъан шону. Аллагьны динине шолай къаршы сёйлесе, адам не бола? Бусурман буса да капир бола. Сени къатынынг шулай затны сёйлесе, яхшы ёл деп айрылма тарыкъсан шо къатынгишиден. Яда о къатынгиши тавба этип, билмей айтгъанман, билмей эдим динден чыгъагъанны деп, бусурман болма тарыкъ янгыдан. Гёрдюгюзмю? Гьали шулай иш эди. Ва къад тамаккана Абу Басира Утба бин Асид ас-Сакъафи радияллагьу ангьу минал фирари ила Расулиллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам. Бирдагъы, гьали Абу Жандал дегени бар эди чи, мен айтгъан, бири къачып гетген эди чи бу капирлерден. Бирдагъы гиши къача, Абу Басир дегени. Абу Басир. Баягъы Къурайш йибере ону артындан эки адамны. Неге къачып гете бизден деп. Алып гелигиз шону шунда бизге къайтарып деп. Къайтара барып гелсе, не эте о? Инжите чи. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Абу Басирге айта: «Эй Абу Басир, бар къайтарып Маккагъа», — дей. Факъала: «Я Расулаллагь, — дей, — эй Аллагьны элчиси, — дей, — атаруддуни илал куффар? Мени сен капирлеге къайтарамысан къайтарып?» — дей. Олар чы мени динимде къыйнажакъ деген. Диним саялы деген. Аллагь янындан къутгъарылып, гьарам балакъгъа къачып гелип тураман деген. Факъала, огъар айта: «Инналлагьа жаилун лака», Аллагь сагъа да ва сени ёлдашларынга да кёп аз замандан къутгъаражакъ, кёмек этежек деген. О заман Абу Басир Пайхаммарны сёзюне къаршы чыкъма болмай, эки де оьзюню артындан гелген адамлар булан бек къыйнала туруп, пашман болуп къайта. Ёлда къайтып барагъан заманда не эте бу Абу Басирге къарайсыз, Абу Басирге къарайсыз, не этип къоя бу Абу Басир? Ай, муну хабарына къарайсыз. Зил-Хулайфа деп уже Маккадан Мадинагъа ювукъ болуп турагъан заманда эки де адам бар эди чи. Бир адам чы бу. Бусурманлар гючлю бола чы бир буса да. Хам, уруп бирин чюйресинден салып оьлтюре еринден. А бириси буса ону оьлтюрген заманда къача. Тутуп да болмай ону. Къоркъуп, бусурман гючлю зат экенине. Къача. Къайтарып бу Мадинагъа геле. Оьзюню гелген адамларын къоюп, къайтарып Мадинагъа геле. Ва къала, айта: «Я Расулаллагь, — дей. — Гьей Аллагьны элчиси, — дей. — Вафат зимматука, — дей. — Сен сени борчунгну этдинг, — дей. — Сагъа гелген эди, — дей, — артынгдан эки адам, — дей, — гелгенде сен къайтарып йибердинг, — дей. — Мен оьз-оьзюмден къутулдум, — дей. — Мени бирев де къутгъармады, — дей. — Мен оьзюм къутгъарылдым», — дей. Пайхаммар алайгьиссалам бугъар айта: «Сен болса да бизин арабызда турма, — дей. — Бизге сёз тиймесин», — деген. «Бар, Мадинада турма. Онда барма сюймейсенг, бир башгъа ерге бар, къайда барсанг да бар. Сени гелип шунда тапса, фитна янгыдан ягъылажакъ. Англаймысан? Дав къайтарып башланажакъ. Только шунда турма», — дей. Не эте дагъы бу? Не эте дагъы бу? «Вайла уммагь Мусъир Гьарб, лав кана лагьу агьад». Фазагьаба ила магьаллин би тарикъи Шам. Бу Шам якъ бар чы, гьали Мадина бар, Макка бар, Шам деп бар, бирдагъы ер бар. Шам Сирия, гьали давлар болуп турагъан ер. Онда бир ерге барып, ёлда токътай. Онда капирлер бар чы Къурайышда, савдюгер эте. Дав юрюлмей чи, савдюгер этип турагъан вакътиси. О ёлда онда ёлугъа баягъы бусурман бар эди чи къачып гетген Абу Жандал. Гьали эки болду бусурманлар. Разбойниклер бир ёлда. Гелегенде, иншааллагь, ону хабарына къарарсыз. Не этип къоя олар гьали Къурайышгъа? Олар эди чи Мадинада тургъанны сюймейген. Гьали энни къарайгъыз олагъа болагъан затгъа. والحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي.